Cukup 3 kali sehari, kamu bisa bebas dari sesak napas, batuk kronis, batuk menahun, dan bakteri TBC. Setelah saya mengkonsumsi Propolis Hepro, dan alhamdulillah batuk saya sudah hilang dan saya telah merasakan sehat seperti sedia kala. Dan setelah pemakaian kedua kalinya, alhamdulillah penyakit sesak nafas saya sudah pulih hampir 90%. Setelah saya mengkonsumsinya, saya merasa agak baikan, sesak napas saya agak mendingan dan batuk saya sudah hilang. Setelah saya menemukan Hepropolis ini, alhamdulillah anak saya batuknya sudah berkurang. Alhamdulillah. Ini semua bukti nyata, bukan hanya janji semata. Hindari propolis Hepro yang palsu, karena yang asli hanya ada di kami, sebagai distributor pusat dan resmi. Dapatkan promo harga diskon, susu Sky Goat secara gratis, dan COD ke seluruh Indonesia. Caranya mudah, kamu bisa langsung klik link di bawah ini ya.